Rimchaksoa ia A·chik TR Solution channel-ona mo. Nagimna, da·alba anga na·songna single house ending ra·baenga, da·alba namenga ne. Da·alba namenga target-rangde mo. Anigimin da·o an·ching skanggipa mijalni result-ko nirangna mo. So mijalo first round-o FR-o baita kal·jokna. Mijalo FR-o 50, 59 mo. Nigimina SR-ode baita kal·jokna. 70, 71 kal·a mo. Nigimina mijalde YouTube-o on·gipaode house ba ending ba success ong·ja, indiba Facebook-o on·gipade ia 9 ending success ong·a mo. Na·songna 9-ko Facebook-o single house ending on·a. Na·song re·angna check ka·giparangde ma·sigen mo. Na·songko aganasima YouTube, Facebook page-chiba re·angna check ka·bo, imangbana mo. Uchi on·gipade success ong·a ne. Indiba YouTube-o on·gipade success ong·ja mo. Nigimna jeba ong·bo an·ching da·alniko joljol nirangna. So da·alni date baitana. Da·alni date 28, 28 aro 05, nigimna aro 2025 mo. Nigimna da·alo na·songna baitako ra·baena. Je jerangan house aro ending kalenga na·simang kal·na gita man·gen mo. Ia chipakde house aro ending on·gen. House aro ending, single house ending mo. Nigimna ia chipakara ong·jok guti mo. Guti. Nigimna da·ode baitako ra·baena. Iako on·atna skang, jerangan WhatsApp-o join ka·na skenga, na·simang join ka·na gita man·gen. Ian angni WhatsApp number 9863016257. Ian angni WhatsApp number ne. Jerangan join ka·na skenga, na·simang join ka·na gita man·gen mo. Monthly 1000 ha. Monthly 1000, 1 महीने का 1000, ज्वाइन करने के बाद 28 दिन गुट्टी मिलेगा, हाँ, 28 दिन गुट्टी मिलेगा डेली, हाँ, 28 डेज़ गुट्टी मिलेगा, डेली मिलेगा, हाँ, डेली गुट्टी मिलेगा, हाँ, और एक सप्ताह के लिए 500, हाँ, एक सप्ताह के लिए 500 ज्वाइन करने के बाद 6 दिन गुट्टी मिलेगा, हाँ, डेली मिलेगा गुट्टी, हाँ। और एक दिन के लिए भी मिलेगा, एक दिन के लिए 200 रुपया, हाँ, एक दिन के लिए 200, हाँ। ये सिर्फ एक दिन मिलेगा, हाँ। Jerangan jalsana join ka·engachim na·simang 1000 gamchengna gita nanggen, 1000 gama ong·ode sal 28 na·song kal·na gita man·gen ne, 1000 mo. Indakemina anti changsanade ian 500 join ka·a ong·ode na·song sal 6-na kingking salanti join ka·na gita man·gen mo. Indakemina salsanade ong·jok ian 200 ong·gen ne, salsanade 200 mo, salsana 200, iade salsa bibisan man·aigen ne. Unigimin na·songko aganengachim join ka·gija angko ja·mano on·gengipade sing·atsrangnabe ne. Ja·mano ata ata suale cha·na ine mingbana bang·bata aganenga. Unigimin ja·mano man·ani ja·mano on·gengipade sing·atsrangnabe angode. Anga da·ode man·ani ja·manode on·jaenga ne. Unigimin sing·atsrangna nangjawa ne. Man·ani ja·mano on·gen ingipade ne. Unigimin anga da·ode join ka·emingmana gamchengemingmana kal·giparangnasa anga da·ode on·enga ne. Indakemina da·o an·ching joljol nirangna. House aro ending-o na·songna baitako ra·baenga, na·songna ia 6 ne, 6-ko ra·baenga, single house ending mo. Unigimin gutiko niangna, gutiko nina skang aganatenga, mitamara join ka·nade sikachimna, indiba Google account, Google Pay jakkaljana mo, GPay jakkaljana. Unigimin na·a an·tang GPay dongjaoba, choliaia ne. Na·a jeoniba pay ka·atna gita man·aigen, gamatna gita man·aigen ne. Jeni phone-oniba gamatna gita man·aigen, join ka·na sikgiparangde ne. Indakemina phone ka·ebo, call ka·ebo, anga gimik dakanikon anga aganataigen, maidake join ka·na gita nanggen mo. Unigimin Google Pay donggijagiparangba, GPay jakkalgijagiparangba man·aigen join ka·na gita mo. Gipinni phone-oni gamatna gita man·aigen mo. Gipinoni mo. Indakemina gutio na·songna baitako ra·baenga, single guti ra·baenga, baitakona. 63 mo. 63-ko ra·baenga ne. 63. Tadi 63-ko ra·baha. Unigimin iako palte ka·e on·atgen anga na·songna. 63-ko palte ka·e kal·bo. 63 aro 36 mo. Da·ode ian 36. Da·ode na·song iako ultae kal·na nangjawajok, guti minggnisan mo. Unigimin ultae kal·na nangjawajok, ian anga roktok na·songna on·atangaha mo, palte ka·e mingbana mo. Bang·ja mo. Unigimin na·song iako palte ka·e kal·na gitade nangjawajok. Na·songna palte ka·en on·atsotengjok mo. Unigimina house aro ending-de ian 6 mo. 6-ko na·song house ending kal·na gita man·gen mo. House aro ending-sa angade on·gopatenga ne. Unigimin maio kal·o nambatenga na·song nigrike kal·aibo. Na·songni hisapni gita 6-ko maio kal·o nambatgen. House-oma ma ending-oma mo. Na·simang nigrikemina kal·aibojok mo. Unigimina maio kal·o nambatenga uko ma·sina sikenchim ong·ode, WhatsApp-o join ka·na gita nanggen. WhatsApp-o join ka·giparangna anga on·enga mo. House-o ong·ode house-o, ending ong·ode ending-o dakemina on·enga ne. Unigimina iasan ong·aigen da·alni video-de, sakantikon chakchike mitela, sakantinan best of luck and sakantinan bye bye.